Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Hawar ke hat LA ke parlupon adim hambong inghi arong ningkan pharosi ke chok arni katalon pon along lunkan amalin ajai mek kapedupon. Monit atum akai ding pialong ason ke theke repenta nong nam che palong un. Lason si lun lam kana hin ke thek lata isi nong nam che palong I thek. Thang achiklo niphai ingko rapli ningkan surihinira ingko rapli asengkana parman hawar ke hat ahi thipen kache koinot hambong inghi arong ningkan pharosi ke chok asengkana parman katalon pon lake British akayahut India long kachari bom ahut 1925 pensi alanglitum haladak hambong inghi arong pathirlo. Lasonsi wangbom si pining an ningkan pharo ke chok katalon dunlong ke abarim nailo. Pinpur me kiramtang niphai krinar kep thang achiklo ningkan surihinira ingko raphipen chengponlo. Bonta Karbi Anglong phelang pialong VGR katesong pon najok niphai ingko raphi thang achiklo ningkan surihinira ingko raphi arni kijutsi lunkan amalinta paduponlo. Nomati constituency EM Rites inghi alangli mahangke thek aronglo hambong inghi arong. Labangso ningkan pharosi ke chok katalon pon along alangli penta chirap chitu bidi sore kero anta pidunsi alangli pen kaningje pon alam theki netum arong ne chinghon verji pusi ningje pon. Laso lunkan amalin kangpu pon along aluhi amman pen kachupapon along kachetong dut laki langpher constituency EM Madhuram lekhe alangli hin pensi ing puponlo. Lapen jumesen alam the hambong inghi arong alam the phuthak jumesen alam the thantikangsi lunkan amalin ing pupon longlo. Lapen laso along kelangdun arat atum kero anta mesen pen ning arong chipidun ring tisi hambong inghi arong ningkan pharosi ke chok katalon pon lunkan amalin alir alon pen ning arong ta chipidun si mesen pen pachut pon longlo. Hawar ke hat pen ren sing killing report Karbi Anglong News Channel. Hambong ni hiarong alo ningkan pharoi si kechok la penangli phan alu hi aman penang phapen la penangli rideng pen luthoi si tami ingpu pon lo labang so phak nang li kisi position hiarong biglo pinita eli tumafu sarlo hambong ni arong seng pen kechok pinita hambong ni amano ningkan pharoi si kechok kalon ani miliphan dak alu sa aman pen miliphan ke hapon kecing hanai dak kele lo mate Karbi Anglong Autonomous Council itu ampun akan kegunong ningarok ampun ni dina cetong milita ningarok itu ampun non sudah ampun ubi ilum tambahnya saya gini ampun perlu tataran ate ampun ubi ilum tambahnya ampun perlu tataran nonam tentang ya lalu donatun beri lagi ikan harus sikit ini langsung lunkan malin kalau suruh weg lagi langsung ben langsung asai kita ikon lapange kalau suruh weg lagi ini lalinkan harus si kecok alam enang kunci alam nanti ladak katitan kacimu apa aku main ambong ini orang ceng pen non ikan harus si kepleng kalau keseng hut koson mafu kimo alam kado tame uwi gimi pang kame ladak akisar atum itu alam ini uwi gimi paname thande kanglo pare tikanglo nasi lahaya lama bangke ini tunga matha bangke joike setame momo setame lahaya lama bangke ini tuma furkimo no sido pini pamu her ni abulong je alam ini kalau suawang ke ini memang ambong duga be alang itu yang bang kamu wasariglo sengceng donder ke non piningan bangga don haruanang Kalau tumphan ini tu mahu susah, tumphan. Macam kemu kontek lah, mumu tapi kontek lah bangke, nasi lili. Adi muelo,
Ibu kita alam bangke ibu takang kupon kalau kita kami ibu takang ini lihat ini nama lang na dan farorat dan suryarat itu ano pas kami hirjume pajirlo ketiwang gilangan ya kami asa sige papang tegi apan kulipu among hipen cenglok alang litum rong cikim rapet tirim man rapet tupan pandami hirjume hangsi pini ladak arada pun ano pandami hirjume pajir kita Dhansiri Police Station ke parlo ke ongdung Risim Kangtang kine ponlong. Karbi Anglong SP Risim Kangtang ke ot asong amahang kapetek pon thujipu kachisi kachadang pon loklupu ang krakpen birta longdunsi kiri katar lipon chiaphan hukum thosi Additional SP Sir Nayan Moni Barman Lapen Dipu SP Lapen Inspector JS Kubong OC Dipu Lapen Atoy Ani Lapen CRPF Birla Latum Kiroan Chilang Petpen Social Operation Asai Deng Ponsi Dhansiri PS Angkang Ke Ongdung Risim Kangtang Ahormu Nepon Longlo AK Rifle Lebong Lapen Magazine EC Lapen 32 Pistol Bong Tom Lapen Hand Grenade Kitom Lapen Mobile Handset Hai Huita Nepon Long Labangso Risim Kangtang Kiri ka khuruk asai kedeng pon bom unahut bangke thom atumaphan nep ingnang pon longlo Amen Nijes Langthasa Arta Ningkan Thongkep Apomen Neres Langthasa Doyapur Dhansiri par PS Nagaland PA number 1 Jilangi PS Borlangpher Lapen Manik Haflongbar Apomen Manjit Haflongbar Dimaidi Dhansiri Lapen Aduntu Kumu Rotai Ponglo Apomen Dolen Ponglo Adarsa Dhansiri Latumbangke Thom Aphan Dipu Police Station Pen Case number 10/24 US 120B 387 IPC RW Section 25 1A 25 1A 35 Arms Act 1959 Non Mamat Latumbangke Thoma Phanta Karju Kapatar Tokpon Chephan Dipu Police Station alongsi Bikoklo Karbi Anglong SP Phirang ke Atheno Kaning Chepon Latum Risim Kangtang ke Orasong Akimi ke Sengpon Chephansi Chisik Chedang Pon Bom Lupusi Thanpon News Report Karbi Anglong News Channel এটা বিশেষ সূত্ৰৰ খবৰৰ ভিত্তিত আমি কিছু দিনৰ পৰা আমি এটা অপাৰেচন লঞ্চ কৰি আছিলোঁ কিছু লোকে হাতিয়াৰ একত্ৰিত কৰিবৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা কৰি আছে কিবা সংগঠন খুলিবৰ কাৰণে এনেকুৱা ধৰণৰ খবৰ এটা আমাৰ তাত আছিলে হেতুৰ ভিত্তিত আমি যোৱা 3 দিনৰ পৰা এটা অপাৰেচন চলাই যোৱাকালি আমি 4 জন লোকক কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সম্ভৱ হ ধনচিৰি এলেকাৰ পৰা আৰু দিলাংগী এলেকাৰ পৰা আৰু তেখেতসকলক আমি ফুটপুছ কৰি আমাৰ ডিমা হাছাও লগতো আমি যোগাযোগ কৰোঁ ডিমা হাছাও এছপিৰ লগত আৰু তেখেতসকলৰ কিছু তথ্য আমি পোৱাৰ পিছত একেলগে আমি জইণ্ট অপাৰেচন কৰি আমি দিলাংগী এলেকাৰ পৰা কিছু আমি অস্ত্ৰ উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ তাৰ ভিতৰতে এটা AK47 ৰাইফল উইথ মেগজিন 3টা .32 পিষ্টলছ উইথ মেগজিন আৰু 3টা হেণ্ড গ্ৰেনেড আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু আমি 4 জন লোকক ইতিমধ্যে আমি কৰায়ত্ব কৰি গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছোঁ আমি আৰু তদন্ত অব্যাহত ৰাখিছোঁ কোনোবা সংগঠন নতুনকৈ কৰাৰ কাৰণে বা কিবা আমি সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছোঁ এনেকৈ সেইটোৰ ওপৰত আমি এতিয়া বৰ্তমান ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ এই 4 জনৰ উপৰিও আৰু স্যাৰ কোনোবা ধৰিব পৰা সম্ভাৱনা আছে সম্ভাৱনা এতিয়া থাকিব পাৰে আমি ইনভেষ্টিগেশ্যনত এতিয়া এতিয়া তদন্তৰ কালতহে গম পোৱা যাব থেংক ইউ Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Nili Presbyterian Phongkep Ningkanesek Amai Kapaman Pon Lakha Inkoi Rapho Nilip Constituency ke Parlo number Presbyterian Amonduli Along KAPCS Amai P Kapaman Pon Lason Si Labangso Mai PS Kapan Arnamalam Athepi ke Enpon Pier Theke Hempu Amarlo Lun Inkoi Raplipen EC Lason Si Nilip Angkang Mate Presbyterian Amonduli ke Parlo Sarihajan Pastor Area ke Parlo Lapen Silonian Pastor Area ke Parlo Lapen Koilamati Pastor Area ke Parlo Lapen 2 Chokiala Pastor Area ke Parlo La Katokawe Amonduli Aphai Thong ke Prasir Kep Ando Lapen Delegates Atumaphan Kachopha Atengpen KAPCS Amailong Nang Chitongdun Etlo Pusi Pherang ke Thengno Nang Pachini Dun
Lason si ni phai ingkoi ra clear ni moderator khoya singrong pharpen japon lin si krungsai amai mate chingsai amai pedopon. Adun tu ajo porphainar kebra artitim a porpen karcho amai pedopon thulo. Labang solong Reverend Richard Lam Remsiama mai along kachetong dun ara tumapan arna malam than pachurmi pon. Puthot pini ni phai ingkoi ra pho bhom kuru ke sang arni ada porphai kebra artitim karcho ajai mek ding pon thu si labang so karcho ajai mek along nilip Presbyterian moderator MA khoya singrong pharpen ajok monduli asar bang troxy atumaphan Presbyterian aron atang pen monduli kachelana kachora ponchia phan KAPCS amai pi along pen monduli asar bat pon lupusi phirang ki angno nang pachini dun. Labang so along pen malom so kesang apor N2C puthot porphai isi apor pen kangdu kardom amai pangcheng pontu Reverend C lalbuat saiha ahin pen hemphu an mate sacrament mai pi along kachetong dun arat kedo anatumaphan cholin japonsi labang so along pen karbi anglong Presbyterian Church Synod amailong keja atum moderator MA khoya singrong phar secretary sar sing terang secretary Evangelist C Lalnun Tela Treasurer Joel Tokbi Rajen Rongphar Lakadokawe Amonduli along Kedamji moderator MA Sar Singh Be Lapen Alang Litum Keja Atumpen Pachini Pontu Morning Aninkana Panke Lapuson Thak Amai Pi Kechak Ponji Lake Borpung Ahawara Longsi KAPCS Amai Pi Aphan Jongpon Lupusi Nang Pachini Dun Lapen 2 Lakadokawe nilip angkang ke parlo mati Presbyterian pastor ke parlo pastor Bangplido Lahelo Sarihajan pastor ke parlo Reverend Richard Lal Remsiama Lapen Silonian pastor ke parlo Reverend C Lalbuat Saiha Lapen Koilamati pastor ke parlo Reverend Lal Mungsunga Lapen Chokela area pastor ke parlo Reverend H Lalbuat Saiha La alang litum hilo nilip angkang along Karbiang long Presbyterian Synod along aja kongkido atumlo. Lapen kadokawe kisikedang lapen mai PSX setame thangnat kasiksak awe pusi mai pikechak amonduli lapen tirika matumpen nang than pachinidun. Lapen delegates lapen mai along kidun lapen kachetong dun arat atumaphan ansitame ake joy pensi an pechopon bomlo puta nang pachinidun. Lapen pini bhomkuru amailong nang kachetong dun kadokawe kachetong bangsuri si sosechot armu chetong pon puta nang pachini dun. Labangso KAPCS amai mesen lapen ing samchin pen kapachun pon longa pota arnamaphan lapen Halloween pen kewang atumaphan ansitame tirikam atumpen kachuro alamte pherang kyaphan nang pachini dun. Koila Mati Pen Moses Teron Report Karbiang Long News Channel. Angke bitung rumah pana perang sendiri kardom nang sipilo kardom. Kalau tunggu bang apot jero parpik lo pini labang so di malong ong tung orat kicingrom ya thebi no bangke pini bhomkuror ni kisangani. Ateke ningkan sek Karbiang Long Presbyterian Church Synod atum Presbytery jethang lo bangso Presbytery bangke lapunat bangke longpli ateke mondoli pli atum pastoret di kicingrom pen isi Presbytery laka amen ke nili Presbytery. Dalam bangso Presbytery may pilong si delegates meeting pidolo bangso meeting along bangke armu ang mong pen bang thoke pe no lanche toilo lapos si pini ong dung armu bang pet potere bangso kira hem jangone daji pon tame bang thoke blar inu posi ong ide nang nalo te bangso tame mesen pen pini ani la bangso bhomkuru ada baji ke bapor hosi monduli sar ordination na theke kai isi arna makame klem ham ke pathir Khoya Singrong hang moderator Khoya Sing rong phar moderator penajoksi bang troksi aphan la monduli sara kam pithiro ke kai silang tum monduli long ruthai kam klem long ya pati jako long lo pen morning bang je bang ke borpung hawanong sila bang so pre me pi lona bang so potor santo si man pon ko motor botkar ke ngom bang satame misen pen bang so hempo akame klem pon ya phan kikir akam peklem theke bot anam phan jero par piglo akijusi diligi thangang tu bangke pini bangso media tuma phan kejuro lam bangke Presbyterian Church of India atheke Karbiang Presbyterian Church hitame angkang thepon bom lo aposi anam hejume pen ang seke thepon bom ya phan nitum sang sepimen bori pon ko jero lo Dilibeng Khoya Singrong phar mondila sai bolpung mondili lo Pilingan dak
nona tumalong keciputlang alam tege lah hello kan saya kemai pi nili pitbitri kusila bang so me amen illo penake nili tum pasoret li pensi kecik amai pila la bang so amen kele ke pitbitri so amai along ahut nili tum aron ateng pen kecik tang aron do isi inut mundile sar ke batang atum sila bang so amai along ke moderator pu amen ilpen kambat si nikan hini aphan atram tik pon bom lo lahut niliphan pining ta pining bangke la suri hini ra engkau rapli anikan hut nilipa sidak silunyan pasret arlo nombor mondili longsi niliphan la bangsa kam alpuni otpon lo lahut ki krempon aya motan phan ki tik eteng la hello kang vai tang atum mondulia long kelana ya phan mondulia sal akai si ka orden akang phanili si otpon lo alantum bang trok si phan lake kipithir tang akam nili si otpon lo so akam phan mithang mondulia long ke akai phan si otpon po belang litum si lepuson krempon thang be chin ko ya vi pin pen akai kidam thege tum phan ke alang tum lepuson si monduli la pente akola pada nonson thak kripitri me pi along ke lang tum han ke kam ke en pon bompo along tum hello bang so me phanta mo muta ke je bham phu pon long ya tum lo pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me